Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы немӕ уыд нӕ уацхӕссӕг Гугкаты Иринӕ. Ныр та ӕрымысӕм 2004 азы цаутӕ. Зӕрдӕ кӕмӕй ныккӕрзы, уыцы хроникӕ Уазиты Зӕлинӕйы ӕрмӕджы. А теперь, а теперь открывай нам школа дверь. Наших новеньких портфелях книжки новые лежат. Говорим мы «Здравствуй, школа!» До свидания. Ацы кадрты адӕм сӕхи хъӕлдзӕгӕй цӕттӕ кӕнынц зонындзинӕдты бӕрӕгбоны линейкӕмӕ. Чызджытыл рӕсугъд уӕлӕдарӕс, лӕппуты къухты дидинджыты бӕстытӕ. Уый уыдзӕн сӕ зӕрдиаг лӕвар уарзон ахуыргӕнджытӕн. И все те, кто посчитали нужным сегодня прийти в нашу школу и разделить с нами этот праздник – День знаний. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиуыл цин кӕнынц, дзурынц, чи кӕм арвыста йӕ сӕрдыгон бонтӕ, уый. Ног ахуыры азы сӕ алкӕй дӕр фӕнды фылдӕр фондзтӕ исын. Бӕрӕгбоны райдзаст райсом ӕгӕр тагъд фӕцис. Ӕрбацӕуӕг адӕмӕй ӕнхъӕл дӕр ничи уыд, иу уысммӕ сӕ цард кӕй фӕфӕлдӕхдзӕн доны къусау. Музыкӕ ӕмӕ сывӕллӕтты худтӕй йӕ адӕм фыццаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, цы сыл ӕрцыд, уый. Ӕхстытӕ ӕмӕ террористты хъӕртӕ. Сабиты ӕмӕ хистӕрты батардтой спортивон залмӕ. Фараст сахаты ӕмӕ 15 минуты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ рӕстӕг ныддӕргъвӕтин. Террористтӕ ауындзын райдыдтой рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Дзаг уыдысты зӕгӕлтӕй. Ауыгътой сӕ цары къуымты, ӕвӕрдтой сӕ бандӕттыл ӕмӕ пъолтыл сывӕллӕттӕм хӕстӕг. Адӕмы уырнгӕ дӕр нӕ кодта, цы зындоны бахаудысты, уый. Уынг горӕты цӕрджытӕй байдзаг. Адӕмы зӕрдӕтӕ дзаг кодтой фыдбылыз ӕмӕ мастхӕццӕ ӕнкъарӕнтӕй. Нӕлгоймӕгтӕ бырсынц скъолайы бӕстыхаймӕ. Цыфӕндыйӕ дӕр тырнынц сӕхиуӕтты фервӕзын кӕнынмӕ. Ахӕм уавӕры хиуыл хӕцын тынг зын у. Дӕ бон баххуыс кӕнын куы нӕ уа, уӕд зӕрдӕ фӕйнӕрдӕм тонгӕ кӕны. Стойте! Стойте, стойте, это слишком опасно! 11 сахаты фыдгӕнджытӕ ахст адӕмӕй иумӕ рарвыстой гӕххӕтт сӕ домӕнтимӕ. Сыф къухӕй къухмӕ цыд. Фыст дзы уыд, иу фыдгӕнӕджы марды ныхмӕ фехсдзысты фӕндзай ахст адӕймаджы. Хъыгдард чи баййафа, уый номыл та дыууын уацайраджы. Лӕгсырдтӕй фондз куы фӕхъӕуа, уӕд та срӕмудздзысты скъола. Скъолайы разлӕууӕг нӕлгоймӕгтӕ бамбӕрстой, сӕхиуӕтты хъысмӕт фыдгӕнджыты къухы кӕй ис, уый. 11 сахаты ӕмӕ 34 минуты. Ӕгас республикӕйы дӕр фӕкарздӕр кодтой ӕдасдзинады домӕнтӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты хъахъхъӕнджыты нымӕц фӕфылдӕр кодтой. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ баурӕдтой. Адӕм арвыстой сӕ хӕдзӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны арӕнтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты. Дзӕуджыхъӕуӕй ӕппӕт авиарейсытӕ дӕр систой. Республикӕйы цард ӕрлӕууыд. Ирыстоны алы цӕрӕг дӕр йӕ хъуыдыты уыд Беслӕны. 1138 уацайраджы, сӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ. Къуындӕг ӕмӕ ӕнтӕф залы, ӕнӕ дон ӕмӕ хӕринагӕй, ацы зындоны адӕмы фӕдардзысты ӕртӕ боны. Террористтимӕ баныхас кӕнын къухы нӕ бафтыд. Ӕртӕ боны дӕргъы лӕгсырдтӕ залмӕ бахӕссын нӕ бауагътой нӕдӕр хостӕ, нӕдӕр хӕринаг, нӕдӕр дон. Спортивон залы ӕдых ӕмӕ тарст адӕм фервӕздзысты, уый сӕ нал уырны. Я хорошо запомнила, что мы уже думали, что еще сутки и дети начнут умирать. Дети уже не выдержат. Если взрослые могут еще как-то продержаться, то маленькие дети, они не выдержат этого. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ рауад. Бирӕ сабитӕ амард сӕ ныййарджыты къухты. Фӕстагмӕ ма сӕ царды цы федтой, уыдон уыдысты сӕ сӕрмӕ ауыгъд рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. На третьи сутки под утро, это были его последнее, что я от него помню, и то он мне сказал, мама, смотри, какое красивое утро. Значит, говорит, все хорошо закончится. Потом он через время мне сказал еще, мама, говорит, я тебя очень сильно люблю, ты, говорит, всегда все делала для меня. Мы поцеловались с ним три раза. Потом он мне стал бредить. Ӕртыккаг бон сихорыл скъолайы ӕрцыд дыууӕ тыхджын срӕмыгъды. Райдыдтой ӕхстытӕ. Скъоламӕ ныййарц сты ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Чи хӕцӕнгарзимӕ, чи афтид армӕй. Уыцы рӕстӕг скъолайӕ ралидзын сӕ къухы бафтыд 30 уацайрагӕн. Райдыдта эвакуаци. Стоять, стоять, стоять! Сӕ сӕрмӕ нӕмгуытӕ, афтӕмӕй ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ архайдтой сывӕллӕтты уацарӕй аирвӕзын кӕныныл. Фыдгӕнджытӕ фӕсте ӕхстой лидзӕг сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сабиты. Получила ранение, и я это явно чувствую, что больно по руке, больно в лицо. Такой, господи, как же это больно. Вот. Потом я ничего не слышу, ни, ни стрельбы, ничего, ни криков. Слышу только звон. Звон такой вот, как два хрустальных бокала ударить друг о друга. Вот такой звон. И опять такая мысль, вот как же легко умирать. Оказывается, так легко. Тугамӕст ӕмӕ гом сабитӕ нӕлгоймӕгты къухты. Чи цы акодтаид, уый нал зыдтой. Уыцы рӕстӕг ам уӕвӕг адӕммӕ уыд ӕрмӕстдӕр иу хъуыды – зындонӕй ратонын сывӕллӕтты. Мы попросили вас по возможности, те, кто в силах это сделать, посетить этот морг и провести опознание этих людей, которые там находятся. Боны ӕртӕ сахаты ӕмӕ 16 минуты скъолайы бӕстыхайы рахуыдтой адӕмы. Ам баззадысты сӕдӕгай мӕрдтӕ. Алы рӕтты пырх ӕмӕ сыгъд чингуытӕ, хуызынтӕ, тугӕйдзаг скъолайы уӕлӕдарӕс, бӕстӕ ныссабыр. Ӕрмӕст мӕлӕт аскъуыдта суинаг сабиты цард. Ӕрӕджы дӕр ма уарзон адӕм иумӕ уыдысты, ныр та нал сты. Афтӕмӕй рацыд 17 азы. Скъолайы кӕрты ӕрлӕууын ӕнцон нӕу. Зӕрдӕ риуӕй рацӕйтоны. Хъуырмӕ ссӕуы хъарӕг, афтӕ цӕмӕн рауад, зӕгъгӕ. Ӕрмӕст Хуыцаумӕ кувыс, цӕмӕй зӕххы къорийыл ахӕм ӕбуалгъ фыдбылыз мауал ӕрцӕуа. 334 адӕймаджы фӕмард. 186 дзы сывӕллӕттӕ. Уыдон ӕнустӕм баззадысты ам, скъолайы. Сӕ къухы цы фӕндтӕ нӕ бафтыд, уыдоны тыххӕй зӕрдӕ риссы. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.